That's fabulous. Yay! Hello! Hi, Dad. Lauren! Paddy, Paddy, Liam, Paddy.